Se oye un poco como el culo el vídeo, ¿eh? ¿Cómo biturbo? ¡Eso es atmosférico! No queremos basura de turbos. ¡Buah! Y además con el interior que tienen, tío. Estoy podrido, suscrito con Prime, gracias. Ahora, Ahora cuidado. Mira, cuidado. El mejor motor americano, bueno, dicen que es el mejor motor americano de la historia, que ese es el Small Block 5.7 V8, que montaron aquí, el de 344. No, el C6 no. No, el 5.7. Esto es un C5. Este es el que levanta los faritos así. El guapo. Madre mía. Dices que 20 litros al ralentí, de eso nada. Una característica del C5, del Corvette C5, es el bajo consumo que tiene para el motor que lleva. Para tener prestaciones que ganaban a superdeportivos de la época, costaba 3 veces menos y consumía la mitad. Un coche que se diseñó en el 95 ya salió en el 97 y ponías un Ferrari, un 350 un 348, un 355, que tenían consumos disparados de 30 litros y 35 y 40 litros en Sportive, como decían, y tenía mejores prestaciones. Esto. En parado suena lata, la madre que te parió. Por Dios, calla, anda. Mira esto. Que si me molan los Viper. Hombre. Creo que el coche más guay del mundo es un RT10 del 92, tío.
Tú mira, tío, es perfecto. Es un coche hecho además de fibra. Pesa 1400 kilos, ¿eh? Esto es una bomba, tío. Una puta bomba. Y mira los faros. Claro, el C6 ya no es lo mismo. El C6 ya es más feo, tío. Es más corto, no tiene estos faros. Perdió la esencia. Esto ya... Esto ya es un poco turco, tío. Esto es un poco macarrónico, ¿eh? Nah, nah, nah. Que un R8 le da 1000 vueltas. Mira, aparte de que un R8 es un puto Audi TT tuning para horteras, y además es un puto Audi, te diré una cosa. Bueno, escuchar a uno y a otro es como escuchar a los Beatles y por otro lado al R8 tener a Rosalía. Pero, mira, te compras un Corvette de estos por 25.000 pavos, ¿vale? Y por 10.000 traes un kit de Estados Unidos, porque esto es un coche súper fiable, el R8 no. El R8 se rompe por donde lo mires, en fiabilidad, ¿vale? Pero un Corvette, un C5 no. Es el bloque más fiable, es el V8 más fiable de la historia, por eso es el que más se recurre para modificar motores y cambiar motores, recurren al Small Block 5.7 V8. Traes un kit, que lo venden ya así porque es súper famoso, ¿no? Un kit para ponerle a este coche con total fiabilidad, con un motor totalmente fiable, y lo plantas en 300 caballos más, que tienes que comprar frenos creados por magos y neumáticos creados por druidas para que no despegues al cielo. Y con eso derrites la pintura de un R8 a 1 kilómetro. O sea, esto es un drag, tío. Esto no es un puto Audi. ¿Vale? No, es un puto Audi. Aparte que tú cuando vas conduciendo con esto, vas conduciendo tú. Y dices, vale, yo aquí si no conduzco bien me mato. El Audi es... Te lo digo porque llevé dos R8, ¿eh? Y... Es caconcia de la buena, tío. Caconcia. Y después es para gustos. Es para gustos, lógicamente. Si a alguien le gusta, pues yo no le puedo decir, son feos. Son feos para mí. Porque son súper aburridos, tío. Es que son coches que... Pasa un R8 por delante y es como... Me da igual que sea un Nissan Primera. No miro para él. Pasa un Corvette y me tengo que tocar los testículos por debajo del pantalón. ¿Vale? Solo escuchar el ralentí ese. Mustang. Bueno, suena, pero fue el morro del Mustang 2005. Sí, bueno, plástico maloncio. V8, vale. Eje rígido, tío. Los modernos apestan. Uno de los de antes, habiendo Corvette, no quiero un Mustang. La conclusión que saco. Ese sonido es igual a lo que traga. Bueno, pues... No sé, tío. Yo creo que no traga tanto, ¿eh? Pero os lo puedo decir muy pronto. Porque me pienso comprar uno. Te lo digo. Dicen que no consume tanto. Dicen que no consume tanto. Es un motor conocido porque no consume tanto. Me parece hasta un consumo ridículo para las prestaciones de superdeportivo que tiene el coche. Roma, opinión del Mercedes SL55 antiguo. ¿Qué te refieres? ¿Al de 2001?
Hay un SL55 AMG aquí donde vivo yo. Se lo compró alguien hace poco. ¿Te refieres a ese? Es precioso, es un buen motor. AMG hace motores muy buenos, tiene un par motor altísimo, pero si lo llevas con los controles no te deja hacer lo que tú quieres, te lo quita todo. Y si le quitas los controles, tiene un par motor tan bestial que es insostenible el coche. Entonces no tiene mucho sentido a la hora de buscar lo deportivo del coche. Es un coche vacilón, es precioso. Para mí no es un cabrio como tiene que ser un cabrio con lona, es convertible, lo que lo hace una piedra pesada. Y bueno, es muy guapo, me encanta. Cuando lo veo me gusta, me encanta ese coche, yo lo aprecio, pero no lo compraría. ¿No te gusta el GTR? No. Ninguno, ninguna generación, nunca, jamás me gustó, tío. Es que es un, por dentro, antes eran como un Nissan Primera y ahora son como un juguete de la Play, de plástico. Entonces no, me da igual que corran como un misil al espacio, es que no les veo. No. Prefiero un Subaru Impreza. Para correr por aquí, por donde a mí me gusta conducir, prefiero un Subaru Impreza. 3000 veces antes. Un Impreza de los de antes, tocado, eso es, vamos, canela, tío. Canela. Chrysler 300C Touring. Un acierto de coche. ¿Sabes que lleva el chasis de un Mercedes clase E? Y te digo que el diésel, el CRD, es una maravilla. Es motor Mercedes, caja de cambios Mercedes, una maravilla de coche. Aparte que me encanta. El 300C, de las berlinas más guapas que hay, tío. Porsche Boxster, me gusta. Prefiero un Z, prefiero un BMW Z, por varias razones. Pero diésel, para eso mejor una camioneta. No te creas, tío. Yo tuve coches diésel muy guays, muy potentes. Un BMW diésel tiene. Es música, ¿eh? Un 6 cilindros de diésel de BMW, un 6 cilindros de antes. Eso en vueltas altas suena muy bien, ¿eh? ¿Por qué no suelo hablar de Porsche? Porque no me. Mira, ¿queréis que os enseñe el Porsche que a mí sí me gusta? Este. Esos faros se levantan, ¿eh? Salen para arriba y se quedan como una ranita. Esto me parece A mí me encantan. Me parece el Porsche más guay que se hizo, vamos, en la historia. Yo es que el 911 es como, sí, me gustan y cada vez los antiguos me gustan y tal, pero ya está, es como, están demasiado prostituidos. Es como, ¡ay, 911! Y después están los más modernitos, que al final los compra gente como el 996, que bueno, el 996, que está muy mal considerado por esos faros, a mí me gusta. Me gustan cada vez más esos faros, que llevan los mismos que el primer Boxster. La gente que dice lo del Boxster, esta gente que dice el Boxster es el quiero y no puedo, es porque no tiene ni puta idea. Y nunca llevó ni un 911, ni un Boxster, ni nada. Boxster es un roadster con un chasis privilegiado para correr. Es una maravilla. Es el chasis ligero. Es una pasada. Pero por ejemplo ya 911, ya 997, ya son coches, bueno, de pijitos, de gente que dice, bueno, voy a comprar un Porsche. Y se te mete a la conversación y dice, hey, ¿sabías que tengo un Porsche? Es lo que te digo. Es broma. Está uno de mis mejores amigos aquí en el chat y tiene un 911 Turbo 997 y le estoy tocando los cojones. Aunque ya, yo siempre le digo que le... Mira, me saca el dedito. Pero lo siento mucho, con tu máquina de 480 caballos, por una carretera de curvitas, con mi Z4, te doy lija. Mi coche es un kart. Y el tuyo es, bueno, está bien y tal, pero... ¿Sabes? Entonces, bueno, es como, hola, tengo un Porsche, ¿sabes? Y el 944 es una pasada. Mira,
Esto es belleza. Esto es belleza. Y no la mierda de canis que hacen hoy en día. ¡Fua! Madre mía, tío. Madre mía. Madre mía. Madre mía, madre mía, madre mía, tío. Madre mía. Madre mía. ¿Qué es la perfección, tío? Brandon, ¿por qué dices que es feo? ¿Por qué estás pidiéndome que te insultes si yo estoy en un momento agradable de la noche y no quiero insultar a nadie? ¿Por qué dices eso? ¿Por qué tienes que decir eso? Es broma. Mira, mira, mira qué puta maravilla, tío. Madre mía. Madre mía. Borja. Madre mía, tío. Mira qué maravilla, tío. A ver si... Vas al cero, gracias. ¡Buah! Qué maravilla, tío. Qué maravilla. Qué maravilla. Y mira, la matrícula sí que es una maravilla, ¿eh? Mira, ¿os gustan los coches clásicos? ¿Sabéis un coche, ¿sabéis un roadster clásico español de pura cepa que era una maravilla? Mira qué guay. Mira qué guay. Un 850 Spider. Mira qué guay, tío. Español. Que me la suda, que sea español, pero bueno, joder, que es un SEAT. Súper guay, tío. Mira. ¡Puah! Mira esto, tío. Flipa. Caca de plástico. Ojito,
Ojito, ¿eh? Ojito, ¿eh? Ay, esto no es un Cobra, esto es una réplica de Cobra. Los pillo rápido. No, no, no. No, no, no. Cuidado, ¿eh? Ahora, ya lo pusimos el otro día. V10, 8000 centímetros cúbicos. Mira, qué culo. Dodge Viper. Buah. Mira eso, tío. Mira eso, tío. 8000 centímetros cúbicos. Buah. Había uno de segunda mano igual que este en Gijón. Y lo busqué esta semana pasada. Estaba yo caliente como una mona. Dije, pues igual lo compro. Y ya no está. Manu, hay un tío que se llama Manu Pack en el chat, que entiende mucho, que sabe de lo que habla, que dice, ¿has visto el TVR Cervera? Por supuesto, porque se parece a este y me encanta el TVR. Los TVR son una marca que igual no conocéis, que me flipan. Mira esto. Amigos, una de las locuras que estamos viendo esta tarde en el SEMA Show, vean, me encuentro, es un Cervera Speed. Sí, pero... de muchos Sal racing, para afuera, otros sal para afuera. lo vean, sobre todo los que jugaron Project Gotham Racing o otros juegos de la época se acordarán de esta nave propulsado esa para un auto desarrollado en los 90s y que salió ya formalmente terminado, digamos, por ahí del 2000. Es un, vean, el perro alerón, por supuesto, de banca de Claro, solo los que jugamos al Gran Turismo de pequeñitos conocemos los TVR. jardín, ¿verdad? O de burro de planchar, O los que vimos Top Gear, claro. como diría Fercho. Y mira que busqué TVR, pero... Este es el Tuscan. No, a mí me gusta el Cervera. El Tuscan mola, pero me gusta el Cervera. Mira. Mira eso. ¿Qué decís? ¿Que R8 decís? Sí. Madre mía, tío. Mira, este es un Cervera de serie. Este, el azul este, ¿ves? Es precioso, tío. Mira qué culo. Uf. Mira qué guapo, de serie. Me flipan, tío. Me flipa. ¿Sabéis que hay una moto a la que le pusieron el motor del Viper? V10, 8000 centímetros cúbicos. A esta moto. Que si conozco el Lister Storm, me flipa Lister Storm. Lo tenía hasta Pascal Street, tío. El que aparece en Como Dios es un Salen 7. Un Salen 7. Una pasada. Ese es el Viper. Caballos a su ya potente motor. Además de mejor, el Viper monta realmente un motor. ¿Qué pasa? Algo nuevo con asusta. Saca la moto ya. Nos viene a Aquí la está. cabeza, es la estabilidad.
Para ello se ha optado por un sistema de ruedas gemelas como la Piaggio MP3 o la Yamaha Niken. Sí, lo mismo. Técnicamente es un vehículo de 4 ruedas, entonces, ¿es un ATV? Hay preguntas que es mejor no hacerse. Para refrigerar a la bestia, los radiadores se encuentran en el espacio que forma la V del motor. ¿Cómo entra el aire hasta ahí? Destacando por encima de todo sus enormes discos de freno, unos discos perimetrales como los que hemos visto en las Puel, esta vez de 20 pulgadas. Cada uno está mordido por una pinza de 4 pistones. En total, hacen 10. No me gusta el Nissan 350Z. No me gusta nada, ni por dentro, ni por fuera, ni sensaciones de conducción. Llevé uno y no me gusta nada. 16 pistones. Es comprensible, parar esta mole de 680 kilos no debe ser fácil, especialmente si tenemos en cuenta las prestaciones teóricas de este prototipo. Es un poco intensito hablando el tío, ¿eh? Y digo teóricas, porque no existe pista ni piloto que se atreva. Lotus Exige. Es el Elise con techo duro y mejorado. Es una maravilla para correr con él. No me compraría uno, pero es una puta pasada. Va a ponerla a tope, y lo entiendo perfecto. Mira, ¿sabéis un Opel que es precioso? Opel GT. Tenéis el antiguo, que es este, que me parece muy guay. Tiene un rollo Corvette C3. Y está el GT que salió después, que es un coche que siempre me gustó. Siempre me gustó. Que es el mismo que el Pontiac Solstice. Esto es un Speedster. Hay gente que lo confunde, el Speedster con el GT. El Speedster es como el Lotus. Esto es un Opel GT. Es un descapotable roadster que está muy bien de precio y es muy buen coche. Y corre mucho, ¿eh? Mucho, muchísimo. Esto corre mucho. No es un Lotus. El que tú dices que es un Lotus es el Speedster. Este es el GT. Esto es un Pontiac Solstice. Es el mismo chasis que el Pontiac. Mira, es el mismo coche. Este. Es el mismo. ¿Ves? Parece el mismo coche, porque es el mismo coche. Mismo chasis, con un lavado de cara, pero es el mismo coche. Es muy guay, ¿eh? El Pontiac. Muy buenas tardes, amigos. En esta ocasión tenemos A mí me gusta más el Pontiac. auto, que es un Solstice GX. Hay gente que dice que es muy feo. A mí me parece muy guay, ¿eh? A mí me gusta. Yo lo vi de cerca y me flipó. Mismas que manejar. Ustedes ven mucha tecnología de filial europea en su entonces. Mira qué culerota. Chevrolet. Este vehículo también, pues bueno, en todo lo que es el chasis, la plataforma. Mira qué culo todo, de coupé más recortado, más guay. Con mucha tecnología de Opel que tomó General Motors en su otra división que es Pontiac, ya extinta ahora, para hacer este vehículo, que la verdad, pues si ustedes ven, está en extraordinarias condiciones. El kilometraje es una maravilla porque son 12.500 kilómetros. A mí me encanta, tío. A mí me encanta. Y el que el compañero decía, el Z4 nuevo está muy guapo. A mí no me gusta, tío, porque ya no es un roadster. Ya es un culo pesado. A mí no me gusta. Además es plástico todo. No me gusta. Opel Speedster. Esto es un Lotus. Fijaos en el interior. Es muy chulo, ¿eh? Es un car para correr. Esto es un coche para correr, nada más. Fijaos en el interior. O sea, no hay nada. No hay nada. Es ligero, no hay nada. Corre como un demonio, ¿eh? Pero como un demonio, ya os lo digo. Esto es una maravilla para correr. ¿Cuánto pagarías por un buen Z4?
Z4 3000 inyección roadster. A mí, si es un coche que piensas quedarte con él, pagaría a gusto 15.000 euros por él. A gusto. Pero a gusto. Y los hay por menos, pero vamos, sin ningún problema. Esto, un M3, hombre, pues depende para qué lo quieras. Si lo quieres para andar por carreteras de curvas cerradas y tal, esto. Si lo quieres solo para eso, porque el coche es, bueno, para pasear y para eso. Si quieres un deportivo y no necesitas un coche para viajar, esto. Yo esto. El M3 es más práctico, sí, hombre, pero oye, pues todo tiene un equilibrio. Pues si quiero algo práctico, pues puedo comprar una furgoneta. Claro. Bueno, yo creo que ya está bien por hoy, ¿eh? El Z4 es de peluquera, eso es porque no tuviste uno en tu puta vida. Ojalá pruebes uno algún día, no vas a querer otra cosa. Bueno, venga chavales, mañana más, ¿vale? Que hoy tuvimos buen directo de coches. Mañana más y mejor. A descansar, a dormir bien y no os vengáis muy arriba con los coches, ¿vale? Que os sude los huevos quien os vea por fuera. Cuando tengáis un coche, es que voy a gastar en llantas, olvídate, no las vas a ver desde dentro. Moléstate porque el interior esté agradable, que es donde vas tú conduciendo. Que esté bien. Gástate antes en retapizar un coche si le hace falta, en el color que a ti te guste, antes que gastarte en unas putas llantas de mierda. Que además es que llanta grande y el coche va mucho peor. Tú tienes un buen roadster, una cosa como esta y tal, o un Z o algo guay, y con una llanta de 17 va óptimo, perfecto. Agarra como tiene que agarrar, corre como tiene que correr y no te sube los consumos. Y cuando ya te vas a la macarra, pues a tomar por culo.